Ali ma n na haajolu jara la ɲinan saŋo. Amin. Ali ma n na duwaalu jaabi la ɲinan saŋo. Amin. Ali ma n bee yiriwa la ɲinan saŋo. Amin. Ali ma n bee siima la ɲinan saŋo. Wallaahi, i ka a miira kewo. Ɲiŋ faŋo niŋ n na buwo ka muluŋ baake faŋo. Haa? A jiibee, niŋ a maŋ make-upoo maa, niŋ kewo le ka muluŋ. Niŋ a ye make-upoo maa, i ye a loŋ a daa feeneeta le. Niŋ a make-upoo jiibee a daa ke ɲaameŋ. Make-upoo garawta de. Futuu jamaa sitita ɲiŋ ne kono. I ye a jiki musoo be ɲaameŋ, musoo maŋ tara wo ɲaa. Make-upoo ye musoo faasaa le fo labaŋ i ka a miira hani. I taata musoo futuu. Wo ka muta le kereŋ saŋ tuŋ kono. Futuu sitiriŋ bandinkoo la rek, i naata a la real life loŋ. Very sad. Ali ka ɲiŋ ne, ali ka ali faŋ wulendi. Kewo le niŋ a wulee kuwo kamma. Fo ite ye a miira kewo ka naa sunna farata le. Kewo ka naa daliiloo le la. Kuu le ka kewo kumandi naŋ. Niŋ kewo be koyi kuwo to, i taata i faŋ koyindi. Anduŋ i ye a loŋ ite maŋ koyi. Niŋ a ye teerimaa je moo koyoo, a bi taa wo le yaa. Wo keta moo jelu le jaŋ? I niŋ kewo be futuuriŋ, i teerimaa aniŋ i la kewo ka feeyaa. I teerimaa niŋ i keemaa ka time soto. Ite taata i faŋ koyindi i keemaa ye, i ye a fo i maŋ koyi, i keemaa duŋ koyi kuwo le ka dii a ye. A taata i teerimaa je miŋ ye a loŋ ko daliiloo, wo ye a ɲaabo. Aniŋ ite be futuwo kono bari a ka yoole, aniŋ i teerimaa ka taa ɲoo teyi. Ɲiŋ jiibee doroŋ. Difference. I ka wo le je, suutoo tiloo. Moo kiliŋo le mu ɲiŋ bee ti. A jiibee make-upoo ye a daa dooyandi ɲaameŋ, a ye a sexyndi, a ɲiiɲandi. Penturoo, lasoo, puudaroo. Muŋ na i buka i faŋ tandi in real life, real nature? Kewo ɲaa dalindi real nature la. A ye i kanu real kaŋ. Bari niŋ i ye i faŋ ke feŋ ti i maŋ ke miŋ ti, niŋ a ye i futuu wo kaŋ, bataa doroŋ. Jamfaa le ka naa, ka i buloo fandi diŋo la, ka musoo doo laa i kaŋ, woto ka i bayi, woto ɲiŋ futuwo be taama kaŋ a ɲanta siti la a be tiɲaa. Because a ye a miira i be ɲaameŋ i maŋ tara wo ɲaa, ali make-upoo kaaɲaŋ. Ɲiŋ na ɲiŋ daa fatoo, i ka n na boyoo jati, ɲiŋ niŋ n na boo ka muluŋ. Make-upoo kaaɲaŋ. Ka naa make-upoo lanna tambindi. Niŋ wo nte, niŋ kewo ye tiketoo kuntu a naata, woto jamfa jaŋ kanoo be i niŋ moo teema, niŋ a naata, i maŋ tara ɲaameŋ, niŋ a ye i je ɲaa doo ɲaama, a sondomoo kono a be i toŋ la le. Hadamadiŋo niŋ a ye i laa a daa kaloo la dulaa to, maybe a ye i kalamutandi le. Bari silamoo la miŋ ye a loŋ ko a ka i muta kuulaa konoo kono. Ite be jele la, i ye a miira i ye a fii toj, toj loo fi feŋ, because muŋ ne mu, a te a fo la i ye komi ko ite be teŋ ne, wo mu malundi kuwo le ti, a be i bula la jee wo le ɲaama. A la haajoolu jaara i bala, niŋ a pareeta a ye i fayi. Ɲiŋ make-upoo ka tiɲaaroo ke de. Haa? Ŋa taa next one. Wo fanaŋ nuŋo jiibee feeneeriŋ a ɲaadaa bala ɲaameŋ. Haa? Ite nuŋ kaloo maŋ loo. I ye make-upoo taa, i taata i ye wo apply puru wo si i nuŋo londi. Ite nuŋo bee be tapaciriŋ i ɲaadaa bala teŋ de, a jiibee a fee jaŋ. Haa? Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Make-upoo kaaɲaŋ, niŋ ntolu be i kanu la, ŋa i kanu niŋ i nuŋ feeteeriŋo. Haa? Ite nuŋo be laariŋ i ɲaadaa bala ko toto dimbaa niŋ a bitita. I ko ka make-upoo taa ka ntolu blackmail. N ko n ka ɲiŋ politicien daajikoo le faali. Haa, karitewo faŋ ye, n be jiyo niŋ kuraŋo dii la, ŋa baluwo daa talaa. Niŋ moolu naata, yankaŋ kati. Fo, my sister, fanaŋ, bala faŋ ye. Bala faŋ ye. Futuwo doo taamata, a lafita siti la, a bayita. I la ɲiŋ make-upoo le ye a saabu. Muŋ ne i maŋ a je ŋa jikoo soto ɲiŋ make-upoo la? I ye a faŋ, i ka muta toto dimbaa. Billahi wallahi tallahi, ɲiŋ jamaaniŋ futuu jamaa banta. Futuu jamaa lafita siti la, a bayita. Ɲiŋ make-upoo le kuwolu bee confuse. Ŋa jiki i be ɲaameŋ, i maŋ tara wo ɲaa. Make-upoo kaaɲaŋ. I hakkiloo doo a baata ɲiŋ make-up kuwo to. A jiibee doroŋ, quite far different. Make-upoo ye a ɲaadaa topotoo le. Fo labaŋo faŋo niŋ a smile ta, i ka a miira ɲiŋ santo lipoo, wo wuleeta le, wo ɲiiɲaata le. A niŋ wo wuluuta le. Duumankoo, i ka a miira niŋ Ala siita la, a la time te a ye ɲiŋ dookuu. Haa, ite le i faŋ dookuu wo ɲaama, i ko i kana ntolu le blackmail jaŋ. Haa? Kabiriŋ tubaaboolu ɲiŋ penturoo topotoo tumoo miŋ na i ye a jindi Afrika. Hee, ntolu la moolu ko. Kankuraŋolu naata jaŋ ne, m maŋ i la lasiloo taa. Kankuraŋ, i ye a yeemandi. Saamaayoolu naata, m maŋ i la lasiloolu taa, i yeemanta. Kumpoolu naata, m maŋ i la lasiloolu taa, i yeemanta. Ɲinnu bee yeemanta n koto jaŋ ne. Musoo le buloo maa caw caw. Zimbaŋo te kana la. Zimba lasiloo te kana la. At least kankuraŋo mu cosaanoo le ti. Saamaayoolu mu cosaanoo le ti, wolu le mu ɲiŋ meesoolu ti. Haa? Kumpoolu mu cosaanoo le ti, wolu le mu ɲiŋ meesoolu ti. Kankuraŋolu bi jee, a faŋ, wo cosaanoolu, ali ye ali ɲaa kaasi wo le, wolu bee yeemanta n na ɲiŋ society kono. Anduŋ wo niŋ wo wuluuta le. Zimba miŋ ye a loŋ ko wo just create naŋ. Ka taa ka a fo ko a Zimba cosaanoo, ɲiŋ cosaan doo le moolu dana bari Zimba. Niŋ wo talaata. My sister, ke real ti ma. Ɲiŋ makeup-o niŋ i ye wuru i ɲaadaa to, i ye a fo ite ka ke teŋ ne. A jiibee, i ye a fo ali ka ke teŋ ne. Ŋa taa dulaa doo to. Ŋa a fo ali ye le, musoo si a faŋ ɲaarandi. Bari ɲaaroolu, a daata musuyaa mu ntolu ti tuloo to. Maybe i nuŋo kaŋ jaŋ. Jaŋ. Because location o le important. Piinoo ɲanta luŋ na location o miŋ to, wo le important. Ka piinoo ke baloo bala, wo nteŋ problem ti. Bari i be a locate-indi le daameŋ to. A firiŋ-ɲaa tuta ntolu le bulu. Because ntolu le ŋa i je i ye piinoo fix daameŋ, ntolu le ɲanta i kulli kuta la. I maŋ i faŋ kulli jaŋ de. Ntolu te soŋ na noo la jaŋ i ye i faŋ kulli. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Niisoolu ye nuŋolu soo. Ali bulata i nooma. Sewoo miŋ ye a loŋ ko sewoo, wo maŋ daŋ nte niŋ ite ye ŋa a domo. Sewoo kafuta niisoo kaŋ, i keta teeri ti. I ko ɲiŋ style o, ŋa a create pour ŋa a janjaŋ daafeŋ kundaa. Ali bulata i nooma jee to. N baadiŋ, hani ɲaa ye sewoo je a ɲiŋ ke. I fanaŋ ɲanta i faŋ cika la wo ti le. N maŋ ali neŋ de. Nte maŋ ali neŋ de. Niisoolu ye miŋ daa niisoolu ye. Wo to style o miŋ create niisoolu ye. Ite naata le i ye a tara niisoolu be i ye nuŋolu soo. Fo ite ye a moyi ite le ɲiŋ style o create? Ŋa tooɲaa fo. I maŋ ɲiŋ style o create de. I ye ɲiŋ style o create beeyaŋolu le ye. Na musoolu ka bo naŋ moo kundaa, ka taa beeyaŋolu kaŋ, ka taa wolu la style olu cika naŋ. Niŋ nte diyaamuta ko, haa, somebody kana moolu neŋ. Nte maŋ ali neŋ de. Ite miŋ ka a fo i ye a miira komiŋ ko nte ka atolu neŋ ne. Nte maŋ atolu neŋ de. Because i ye a loŋ ko ɲiŋ nunsoo, ite maŋ ɲiŋ create. Ite mu dindiŋo le ti, ite naata i ye ɲiŋ nunsoo tara. Bari ŋa ɲiŋ nunsoo loŋ beeyaŋolu le ma. Niisoolu, sewoolu, ka faloolu, daakaloolu siti, wala nte maŋ ali neŋ de. Ali taata ali bulata i kaŋ jee to ka taa i la style olu samba naŋ ka a samba naŋ moo kundaa. Ko a ye exist. Ko a ye exist. Niŋ moolu ye ali kumandi beeyaŋolu la, a be n dimi la n na kati diyaa la n ɲe de. But of course, ali beeyaŋ daa jikoo le maanaŋ. Beeyaŋolu la lasiloo. Beeyaŋolu la biita. Beeyaŋolu ka biita style olu miŋ na, i la style olu, i la biita style olu. Ali taata wolu le sika naŋ. I la joŋee style olu, ali taata wolu le sika naŋ. Ɲiŋ mu beeyaŋolu la joŋeeraŋo le mu ɲiŋ ti. I fanaŋ ka joŋee ɲini la, pour i la boysoolu ye sanku. Ali ka taa, ali ka wolu taalu cika naŋ. Ali ka a fo ko ntolu fanaŋ ɲanta sanku laa la pour muŋ? Wo be ke la ɲaadii le? Ka taa ka see joŋeeriŋolu. Sewolu la joŋeeriŋolu. Niisoolu la joŋeeriŋolu. I taata wolu cika naŋ. I ka wo samba naŋ moo kundaa, i ko ntolu ŋa bula i nooma. Wo to saayiŋ a kamuta le, ite lafita i faŋ ke la niisoo ti. I ko ntolu maŋ ke niisoolu ti nak, niŋ ite be ke la niisoo ti, ke niisoo ti. Because i dammaa le taata jee, i taata ɲiŋ la joŋeeraŋ style samba, fo moo kundaa joŋeeraŋolu banta le. I maŋ baŋ. Joŋeeraŋolu maŋ baŋ. Ali ka taa, ali ka daafeŋolu la joŋeelu la style o cika. Muŋ na moo kundaa faŋo, ali buka style o créer, fo ali ka taa daafeŋolu la style le samba naŋ. A naa ka moolu batandi jee ka a fo, haa, saayiŋ niŋ i maŋ i faŋ joŋee, ite le faata jee. Jumaa faata jee? Ali niŋ bula waayi. Ali ŋa taa dulaa doo to. Haa? N ko a je. Ka taa ɲiŋ fitaranbaa kataŋo cika. Ka wo tampu i ɲaadaa bala de. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? I ka musoo doo je, a ka diyaa wo le, fo i ka lanseetoo taa, i ka i la ɲaatimboo bee fita jee. Haa, bari billaahi wala tallaahi kuwo ka wo kuuyaata. N baari musoo hakiloo dooyaata. Ɲiŋ ɲaatimboo, Ala ye miŋ dii i la, i ye wo faŋo bee lii jee to fo a seneyaata. I ka kalaa muta, fo ali buka a je. Doolu ka ɲiŋ lii jee le, ka kalaa le ke jee. Doolu ka ɲiŋ hef, hef, ɲiŋ ɲaatimbo fitaraŋo, ɲiŋ fitaranbaa ɲiŋ. Doolu ka a ke jee le, labaŋ niŋ i be a bondi la, fo i ka ɲaatimboolu faŋo tiyolu wutu ɲoo la. Muŋ ne duniyaa kanu mu ɲiŋ ti? Muŋ ne duniyaa ɲuŋ mu ɲiŋ ti? Hee? I ye puudaroo maa, a maŋ kaaɲaŋ. I ye i nuŋolu niŋ i neŋolu niŋ i ɲaakunkuŋolu niŋ i batakuŋolu soo, wo maŋ kaaɲaŋ. Saayiŋ ka lanseetoo taa, ka ɲiŋ faŋo bee lii jee. Fo ali buka a je moolu ka lanseetoo taa, i ka ɲiŋ lii jee? Musoolu ka a ke le, i ka a ke le. Ali i ɲininkaa, i ka a ke le. Saayiŋ, ite miŋ ka i ɲaatimboo lii, aniŋ ite miŋ mu heesallaa ti, aniŋ ite miŋ ka snap picture taa, i buka i faŋ appreciate original picture to. Nataaloo, camera, phone camera. Muŋ na i buka i la nataaloo je wo ɲaama, i ye a appreciate, bari niŋ i ye i faŋ nataal, i buka i faŋ appreciate. I ka i faŋ peinture kewolu miŋ ye, i ko i ye i appreciate peinture kono. Ɲiŋ make-up o, wo be ke la noo ɲaadii le? Wo be ke la noo ɲaadii le? Haa? Ali duniyaa jindi. I ye i make up. I ko ite buka i faŋ appreciate i be ɲaameŋ. Normal picture. Niŋ i ye wo taa i buka comfortable, ite ɲanta ka snap le taa. I ye i faŋ yegi wo kono. Ɲiŋ ɲaatimboolu, i ye wolu fix jee. Ite ko i lafita wolu ye i jamfa. I ka a miira ɲankuma sunkutoo. Komi i buka a je ɲiŋ cartoon movie play kaŋ, ɲankuma sunkuti miŋ ka a faŋ feŋ ke, ɲiŋ Mickey Mouse. Wo ɲaatimbi baalu, i ko ite lafita ke la wo le ti. Muŋ ne ali ka lafi ka daafeŋolu copy, ali buka ke noo moo ti? Mooyaa ali ye bo wo to le. Daafeŋ kuwolu le ka dii ali ye. Niŋ ali maŋ ninsoolu la nuŋ sooraŋolu taa, ali si sewolu la nuŋ sooraŋolu taa. Huh? Make up laa, heesali laa, daajika kiliŋ na ɲiŋ. Nataaloo taa snap, i buka original one taa. Miŋ maŋ kola soto. I niŋ heesali laa baŋ, ali maŋ ɲoo daŋ feŋ na de. Ali maŋ ɲoo daŋ feŋ na de. Kos koɲo, you stupid fool, fool. Ɲiŋ lokoti ɲiŋ ɲaa kono tamoo lipa. Ah, billahi, my brother, i maŋ a ke kuu. Ah.